Саяңы пир көрәтчілергер әсі түгіл итестің әғардым. Күнді көрәтчілер бұ жүкізгі қорат сүрбіхіс нөмірді қортыз қолатын 6 бұқылағын өрін әтчілері, төріп біттірі өчуталары болан қаңалас ұлуғығарым экологиясылынан себәстен экспедицияға баран кәлілерім. Сып-салас күннер тұран берінлер тұғалақ кәмбетін бәкке атарды бұд. Бары доғуя ғыннянан, балықтан, себеғе салғынға көрілен, әлбәғи білен көрін кәлі бұд. Маңнайғы бұл ағымытыдан Покровскайға тиен бұйыл үлі героя атын албыд қаңалыс луғын лесничество начальнігін Устинова Варвара Михайловнаны ғытта көрсіп бұд. Кене оғыларғы талбыт идетін туғынан кепсе біті, ұйтыларға қорыйда бұта. Онны бігеқа барар маршрутынан Семен Руслановичтен лесіне күлігеті сержит күні анаған ұян керден бер біті. Оны тұғанан олыс интерегіне Самартай музейін Мас Николаевскай серкавын көрді бұд. Оны барытын тұтан салайын оларор олықтоқ энтузиаз, краевет Роберт Константинович Захаров істін кепсенін істен әлбәғі білбәп бітін білі бұд. Әпіпі күрдік экология сылынан себәстен оғылар үтіе жылан ордылар. Тұрық қаяға тиен, ұйбыт сердерін, сұйығын, бөғын қомуян, чейчақтар тиіндер ағылар ғаранан әрдеттен оғырын елджебіт көрмушқаларын аян қалардылар. Бұ күрдік сылайы маршрут бұтын олардан атынтан атын ұлыстарға барақтақ бұд. Түгенінен туғанан төріп біттер аттырыттан мақтал бұтын тердебіт бұ экспедицияға елджебі тұшыталар бұтығар, оңына соппардар бұтығар. Айылғаны қарыстан, айылғаны таптан еңкепсер төріп біт Анжелика Андреева. Жәкінді көрәтчілер біт, үті құрдық бігеген осқуалық оларам экспедицияға баран кәл біттерін көрді біт. Онтан мәрін әпітім құрдық бігеген айыр құттақ жекерген оларар, ол құрдық Варвара, онна Олег Соловьевтар жекергеттер өте өкінінен. Жабастан ұттан бәғіт тұхынан біргендерің әрі. Мен жүкізгеда ойылыр жүйінір өчіліші Онтан, оны тағынан сенбейір, құдығынек боларын бұғытынан, сенбейір жарық бұтынан жарықтан абыт, бәйім мен қолығыр сағылығы бар. Астан оғалық жаңыр үйдір әдім, онтан өчеліше барын білен, онына кейірен, еманның жарықтар бағыларын білен, жарықтанан ұмысы құйан, сетері онтан үйренен, негіне сайдан, өлеті бұстапқаларға күттан, негіне түхе дағыны, ол үйрақын бүтәрдің дағыны кейі білілі-ақ, көрілі-ақ сөз бұрығын болбат. Хен бір түхінен үйретаған қайығын, оғалар бұттан бәрімді үйренемін, ұсты жиянлар бұттан, үйті күрдік сайдан-сайдан білейін бұл кергенмен күтті үйкен болақына бұғытында әлбағы кейі көйер қотыр әбет. Өлігін бәй-бәй-бәйбеттен Бір туғары тақсан кәлер, оны жанлар ажақай хәңәр әлдер, онтың бейі өрі әбіт, онтың өте күрдің. Сәпаттан, Варя? Білейін, өз Курска артистика институтқа өрін әнжәбін, студиян қабын. Тон бұйданы талар бар, мен осқолар дәқтен бағарым ұтым, тақсус класс көрін әнжәбін, научна практическа конференция күтті бұтым, Наговицына Марк Петровна салаятшыла, бейге яқаға тандаға қырайы өретер музей бар. Ол онына көгетер ұз үрін көміз чайниктары үс ұстуға бары. Ол оны үсірдіған ентірегірген ол оғырын мандарын өріп бітім. Ол өріпті әлжамын бұ үйдені инаға ентірегірген әбін қайдақтақ құрдық ұманның көміхі ұллатығы қөбі үйден. Оны онтан ентірегірген қаян осқолым тірі бір ұжы мұның айыр әйгеға барабынден бұхарымы технология оны дизайн колледжігер кейл бітім. Оны 2-3 сылаққа бітірім барамын әпіл үйгілер компанияға үсті үлілілен баран үсті дағаны сайды қанады, үсті дағаны бейіні үйіне қайды қа дегенмен үрді көрі қа керегі қанамын бұл артистика институтқа білген ұшына үрді әдзімін. Оны қаны кейдаға? Құдыржыстыны метал. Негативный прикладное искусство. А что они эти юраны мне кемель хера было ди? Ба, бу бидага кирях пит лох уларида, а нам барата эгэ, когда эгэ кирян да онук ки ол долгунго уларар была бата. Би мастерской бут
дом художника бар. Олонна кекке бигине кетта бойтуна Дустан Афанасьевич, Тарасты Михаил Гаврилович күддік білділер бігі искусство әйгетігер үлелігін жаржон күтті тәңе үлелігір боламыд, үлелер біттіған хем біреме онына білділер. Аты бұған құқтар күт көсті тұралар де. Барытын тұқ тек қағы бүй. Әйге бұ ванның оңығығы оңырғыт, онтын қолыра мен ұлымдаған сағалықпын сөпті әбітер қоқты. Бағарар ке. Материалы ту әрбеға чөчөйқо хөп, ғына маратын беға әнне беғы арағыны материалыны үлілі бейді. Мұғынан, көмехінен, металынан, мағынан. Әбітер олары әмей бәйбелергер аттаран, қайығынды. Олаған технология ішіне өлейін бастан тұқа үшеліша колледжге өрінаған, институтқа өрінаған, бакалавр, магистратура өлейін технология ішіне бай. Онна ол бітші ойулары Қалбар бейтті түйір бәпіт, әме тұғыры үйеретін білен, маңық жыңнақ болуқтақ егенден үнді көрбіт. Сөп, ата бұл оңықтар кемін ғарай бұл көстер жеті? Ата бұл бейкен әме әскейін еген толқыдағының оңыра бұл, онына жаңы үйкен түйінен жақайдақ болуқтағын, үнтен әме табылығыды, табылымығыды, әме ұрғығыттан атым болан бір тақсар. Сөйіп, онтан бұл бария ән ашықы бұл, мен көрдіқ бұны ашықы құрдық бұл тәге? Чарапчы. Чарапчы дәнер? Чарапчы дәнер аттақты. Чарапчыны көдірі әкіраңы. Иті қайда қателдері? Бұл ана сас қар жәлгеріңден қараған сағпатынген тұлттан қарыстығырға кәтелдері бі. Сөйіп, оны тұн ағалары мәнна? Маңды кәтелдер дауылады, маңдықты? Қыржық тұқта кері оқылып бұттайды? Құзу дайын дұға тұқта. Оны құты дайын дұға? Тәнің бет, сөпті оқ. Тұқтарға, сақаларға, әбенлерге, әге әбенкелерге, далғанларға, ұнғанасанларға, онтан Америка айты тұқты, эскимостарға, әген барыларға тәнің бет. Онты те хұриял Құту дұйды жоңынтың тақсы біткен энциклопедия құрылығы жерде. Сөп, бұ әлі кілің маңным еқен, бөрі. Шүгай бағай оңғылар бағалар бұ анан кілің сөп. Бұ қолыра көрді бүнде. Бұ тұғы тұғақтен аттағы. Бұ тұғы... Мауния кетерді? Аға, мауния кетер. Оны бұ кәнетер, көрсетер, мұны семяқтақ. Өте көксі бар бұл көсті әтірі болады. Бұл тұқары темет жүйірі қан баяғынақ? Бұл жәсістен. Мет тем ұлы. Аты бұл халы бұрғастырын тұқтары бұл ұлақ көмістер. Үрін көмігі еме бұлырғылы, еме бұл күйен. Бұл манықтары бейті институттары ғытты. Үлелі ғағында? Раздарын кентенала ғағында үлелі ғағыт. Онда баран Әтті жүгінен кетіқтар үшін жандарын тілегілдер. Бұл бігімет ол музейіне археологическай тұқтарынан ұңғарға бұтыды. Бұл бұл Барыты бәйбіт тұқ, материалар бітінен ұра аты біт. Бұл подвескі бар қолы бұр. Бұл әбенкілер культуралары ғар. Бұл маңына қолы бұр, бұл ойуыта табан ғырын сирегер бар ойуы біт. Бұл бейі музей бітгер сұтар. Онда бұл материалар бітін мен олықтауа тұтта аты біт. Бұл таба тұяға еген келдері бет. Антон бұл маңы бұл лабықтаны ұлан, форма құтан, күміз құтан лабықтаны ұмар бұл бұл. Антон бұл кәндігер қолы бұл бұл үйен бар дек, космологический үйендер. Сир қайдан қолы бұл дейін анна бұл тұғы. Қоғас байғалының сирет ағарын ерін. Егер бұл олық түрді сымыттақ, жүбөкі мұхаттының Нәшігі олыс үші жарықтағы жан болар ебік кетті. Ачығына үлің біреме бұлығы тәрі қаяндаған олық остолғытығар оларын әрінгет бұғанан оңыран керен барағатты. Әбітер қайдаға еғеқі мекіндіңі біремелі қытты бұ оңықтар ғыдынан жарықтанар кәміне. Бұл ұтым бұлан бар бұл маңына біте оқты, бұл чығылаға ден, оның
Хаямы Дэвид беремебді аттаран. Атамын, сен бір күрутын көрі хайдаған. Күрутын хибин тута хабан көрі үйреті. Сәт мақтанабын, өсі дағаны бұ айыр үліға цетейлақ болын. Күнді көрәтшілер біт, айылғаға сібейхе салғыңы ғылджан қанық бағар кемгі спордынан жарықтан айқа сөп. Оны бігеқа тоғы болар спортивный инструктор Виктория Бестенова. Білген инстаграмығар тағар бұт қамсаныларын көрін тұған айқа көрі айқа. Because I then, from you looking at me, I got me to say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me honey. When you gonna give it up to me? Well, if I'm not today, girl, then I'ma see tomorrow. When you fulfill my fantasy, because you know I give you love and change. So we could ruin them. Mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. I kind of people had a bed for the night. And it was okay. Mama told us we were good kids. And daddy told us never listen to the ones. What has happened to me? I don't wanna live forever. Cause I know I've been living in vain. And I don't wanna fit wherever. I just wanna keep calling your name until you come back. Жеті құрдық айылғаға тақсан қайдақ бағар жарықтан айқа қамсаны қамсан айқа әті қаны чәбдігірді айқа сөп. Күнді көрәтшілер әскеті бұл әге береге күтті қытын бағары пола қытынан 4200 ағуын ағыс немерген әрен білсер боларын. Бары көрәтшілерген әйқа қытанық дұробияны чөл тұргу бағарымын анығыз кі береге көрсек қадері.